Nyanchoka? Mbuyande kang'ina. Buya baba ng'aki otenenetie etuki iga monto, bwenge gwetina na egechanu, gaki tori buya aro pi. Etuki tigana nero baba. Inki? Kang'ina gaki nonye nimbwate omorembe. Ase ki? Gete motienyi oyo ere tinancha gokora kwerenda amang'ana aria aito. Alafu, bono mambia nachia gopima, nanyora egoeta emistarari ebere. Obe ebere igo omanyete morito ore. Nimanyete boigo. Yang'o bono erabe. Kang'ina gaki nabeire ginkorara na abasacha abange. Nimanyete, aye ntokonarete. Bono oyo bwa omoerio aye nokwana norakwane rende abwo twararete nabarabwo nararente barabwo ba omoerio, momura oyo bwetinga rogoro iga iga amo na omwalimu. Bono kati ya omomura oyio bwetinga na omwalimu ng'o oroche ogokoeta ende eye? Nkomanya buya lakini ndoche na omwalimu orabe, nere oinge bwa omoerio. Bono tiga nakoa advice engiya, eh, oroche omwalimu ere, Mwalimu ere tagwancha pi notema komobekerera botuko na mogaso, tagwancha. Na oria bwetinga na omonto omokora, oria omanyete amenyete obaba omwabo are, gokomotebia morito ore, Akoratiga ango. otamire ochire tiga nkoeresere eh, kora iga, onye kwanyora morito ore gose. Koratiga. Oyo bwetinga amenyete omong'ina ko buna ing'o nting'e etinga na eyaye. Yaya oria amenyete mwa baba omwabo, gokomotebia otamire ochire. Bono ase eng'encho aye bono ndoche ngochia ore konyora eshida, nabaroche igoro na kobire ng'aki more bono nere. Kobire omoisia oyo bwe chincho bwe chi bwe chikwerende ching'uko. Eh, yaani kwebire omwanchi ogo, ching'uko agoteba. Kobire ngokwana tore nere, lakini oria gaki. Oria bono nere oragokonye ase yaikeire, kobire ne richara, genda motebi, enda ne eyaye. Eh? Ekero omochwachi ekenyoro eke sana. Genda mote enda neyaye. Kang'ina gaki kang'ina. Ee, gose nagotebirie kobiro nere oragokonye, amang'ana ya omwalimu tiga, omonto Yaya bwetinga tigana. gaki bono kai, omomura oyo igo bono achie koba achie koba tata omwabo omwana one? Yaani igo bono atotagete? Yaya gaki oria oria na omogondo mono, oria na omogondo mono yaani. Nonya nko iga Tokomoira arang'ange, omosibi? nonya nko gaki iga arang'ange, nonya Okoira aa. omosibi, kwangire pi. Kora iga bono aye, kora iga, genda origie chibesa, oche, nkoire ochie korusia. Nonyare? Genda oibere anko yago chibesa, Yaani inchuo. ndusie alafu mbabere. Eh, bono okorusia naende ase okorusia. Chibesa konyora chibesa nchire nkorarusie nkora nkorataba ande omoboko bwango. Lakini bono mambia eyio ekero ninche goeta gochia abwo ekero nacha gokora amang'ana aye gopima, nanyora emia na hamsini chioka ime. Bono maybe, ontebie chibesa niria enga, alafu omanye inde iga ase gwateba. Gaki, Bono aye kang'ina omanyete gaki tingokoira bosa, inche omanyete bono mbakong'e mpaka omo bakong'e, omanye gokorigeria omonto ogochi gokorusia. Aye onye gokoiba genda oibe chinyinge, echiane nchire okong'a. Buna echi tokochiera ororo, nkoira ase omonto oyio. Kang'ina gaki aye nomosani one. Bono omosani bosa ing'o ogokora egasi ya bosa, siku hizi monto ogokora egasi ya bosa, genda aye bekerera kobiro bori, atege ching'uko ewiki eye engima akoe chibesa togende orusie. Eh, twende aye ngokoba ogende mino bono mama nabo arache akonyore nsa, aigwe naende amang'ana togokwana tari maya. Imoka aye bono nochia oisaranse emechando tekoera.